Zangkhawbung bu bung ngana. Pherzawl High School chu February thla bula an kai ṭan ding a ni leiin, a hun taka lut hman dingin Thangsang chun a naupa RTT chu thak dingin an siem a. A hmaa zan tam an lo insel ta ang hrimin, an fe ding tuh khawm bu fa mumal thei lo khawpin Hrangi chun a pasal chu an selpui a. An hang insiem lai chun a thuomhnaw chawi dinga an ti po hlak chu, "Chawi thei naw ti niu," tiin a hnuk thlak pek a. "Ei insung ei buoizie khawm i hriet vawng a, a nau dawntu tak tuhin tir hmang i tum nawk a. Lekha an chuk nekin nau dam hi dawn sien la, ei insungin ṭangkaipui lem dei tih. Ama lekha inchuk hi sawr hlik hlik naw mei ni, ei pawisa indei naw zie hai hlak i hriet a, ṭam tlak ding hlak an ṭan mek a ni si a, a ieng le inmata chawm khawm i tum hrim hrim a na, tir lak lawng i ta, chawm thei si lovin, a tawpah pawisa ka puk e, ek e ti thang nawk i ta," tiin Hrangi chun a pasal chu a sel ngat ngat a. Thangsang chun zaidam takin, "Khawvela hin insung buoiin tawpin tai nei naw ni, sikul kai ruok chu an hnu thei a, a hun laia thaw ngei ngei ding a nih, a laklaw laia an chawl chun lekha an inhnikna dam a bo a, a ṭha nawh, kei khawm hi mi hang en ta, ka pahaiin tumruna le mi lo inchuktir ṭawk ṭawk hai sien chu, tuhin an hnuoi takah pawl 10 tling pasala i nei ding an sawn naw. Keima ang bawka a um ding hi ka phal nawh. Ei nauhai chu an inchuk pei chen chen, ei thisen far kang rawt khawpin ei inchuktir ding a nih. Chu chu ei mawphurna tak a ni bawk. Lam sattu ei na, ka nu le pahaiin lam an mi sat pek let hni beka sei, ei nauhai ta dingin lam ei sat pek tum ding a nih. A sawr thu lem chu mimal takin ei sawr naw el thei. Amiruokchu anniin enkawl theia an hung um chun, ngirhmun insang lema an nauhai hung hlangkai ve pei an ta, ei insung bakah ram le hnamin changkang phanain a la hung nei pei ding a nih. Vawisuna ei tuorna hi ei thlahai ta dinga zalenna intluntu a la ni ding a nih. Chu chau chu ni lovin, ama a hung puitling thei chun, a sanghai ta ding khawma entawn ding ṭha hung ni ngat a, a sanghai ṭhuoi hruoitu a la hung ni ding a nih, tiin a hril a. Hrangi ruok chun, "Ama tehlul hin ram le hnam hmasawnna a va hei intlun awm naw de aw. Chu chu einiin thaw naw inla khawm, ei neka insung che thei le nei nung lem a thaw ding an tam. Tuta ei insung buoi khu hi a poimaw lem a nih. Tir hram hram naw la a nel," tiin a la ṭhang tun tun a. Thangsang chun, "I ngaidan chu vawisun thila ding chau a nih. Ram le hnam hmasawnna ding chun insung tin hi ṭhangruol a ṭul an sawn naw. Insung tin ei changkang chun ei hnam a changkang a ni el. Midang kuta innghat bik ding a ni nawh. Ei insung ta dinga ei mawphurna chu midang kuta hnawk ding a ni nawh. Eini ngeiin ei phur ding a nih," tiin ṭhahnemngai takin a hril a. Hrangi chun, "Ram le hnam ka hmangai ti la, i nuhmei le nauhai hang hadamna met ding khawm phal si naw la, miin inpak uk an ti che kha ti. Mani nuhmeihai rimsik khawm poi ti lova, ram le hnam ka hmangai e, i hang ti hrim hrim chu mani mawng hlim chau i nih," a ti zui pei a. An thil thlir dan chu sim le hmar ang a na, hang inhril hrethiem zie ding an ni naw leiin an tawp ta a. An insiem zo, fe an hang tum chun a sanghaiin RTT chu an ngen a, an ṭap chu lel a. Fe hma lamin a puhaiin an hang sir a, anni chun lekhabu inchawkna ding le mamaw danga a hmang ding tiin cheng 30 zet an lo pek a. Chuong ang zat zat pawisa chu a la tawk ngai naw leiin ropui a ti hle a. Kum 13 chau ni sien khawm an ṭhang duong leiin a hre ngai nawhai lem chun tleirawl tak taka an chei a ni ta hrim a. A khuol fe hmasa takna a ni leiin a phur hle a, a ruol dang pathum, pawl 7 zawm ve dinghai le chun an intlawn a, lampui intluonin lekha an hung thiem huna anni nuomhai chu hrilin duthu an sam a. Sawl khawm hre fu der lovin, zantieng vaimim tui sung huna Pherzawl an tlung a. Thangsanghai pafa chu an laibunghaiin Muolvenga an innghat a, chu chu RTT umna dinga an sukthluk ta sa a ni hrim a. Pherzawl chu in 100 khuo, kum 1850 vela bul hmang khawsat a nih. Pherzawl an tina san chu a khaw hmar tienga ruom inkhawthla, zawl lien rak lova chun pher thing a tam a, chu pher tamna zawl chu hmingin a put pha ta a nih. Hieng lai biela chenghai hi Mizorama inthoka inpem phei vawng an nih. Mizoram hluo hmasa tak pawlhai chu a hnunga Hmar hming puttuhai le anni ruola thlang tla Zohnathlak hnam hrang hrang an nih. India rama Mughal lalram ropui hung indintu Babur-in Lodi lalpa ṭhangpui hmalama India hmar tieng a hung run a, Panipat phaizawla an indo mup mup lai khan Champhai an hluo ve der ta a nih. A ṭhen thlang an tlak pei laiin tam tak chu Mizorama umhmun an beng bel a, a hnunga pahnam indo hung ching suok a, inphalse le leido an hung ṭan tak leiin an inthuruol thei ta naw a, chu chu remchanga lain Burma ram tienga inthokin Pawi, Sukte le Sailo lalhai chun an hung hnawt dar a. Anni do ngam loa kum 1730 le kum 1780 inkar vel laia tlan dar a ṭhen chun Hringchar phai an lut a, Haflong biel chenin an inzar phei a, a ṭhen ruok chu hmar tieng panin Manipur rama an lut a. Mi tam tak ruok chu Sailo lalhai hnuoia khuo le tuiin an um a, Sailo lalhai hnuoia um pei lo ṭhenkhat chu Thado, Vaiphei, Gangte le hnam dang dang le kum 1820 le kum 1852 inkar vel khan Manipur an lut a, sim tieng an inzar phar a. Chu ṭuma hung lut pawlhai lai chun Pherzawl khuo indintu Bulhmang khawm hi a ṭhang ve a nih. Hieng lai hun hi Manipur chu Rengpui Maharaja hnuoia um ni sien khawm ramri mumal ṭhe fel a la ni naw a, Manipur rengin Pherzawl le a se vel Kailam hnuoi tia hriet ramhai hi a la hung awp phak nawh. Manipur rengpa Gumbir Singh an lal lai kum 1833 khan British sawrkar chun ramri hung ṭhe pekin Jiri vadunga inṭanin Tuirung kam thlang tieng huop zar zarin Manipur rengpa chu ramri an hung ṭhe pek a, Churachandpur biel chu a kuta a lut ta vawng a nih. Amiruokchu hieng lai hmun hi a taka a la hung awp phak naw leiin khawtin chu mania ro inrelin an la um zing a, an khat tawkin Sailo lalhaiin an hung run hlak leiin ral a muong naw a. A changin hmar tienga Thado lalhaiin an hung run zeu zeu bawk leiin mi tam tak chun lungvar inṭhatin Thado lalhaiin an hung run nawna ding le Sailo lalhai laka humtu dingin an lala Thado hnama mi an sie a. Chuong lei chun Hmar biela khaw tam lema lal chu Thado hnama mi an nih. Bulhmang ruok chu tuldoi a nuom naw leiin chuong ang hnawchepna kara chun khuo a sat a, tubo le dolung kara a hum hram hram a. Tar taka a thi hnungin a naupa Dolurin a hung thlak a, ama inlalna hnuoia hin a khuo chu hung pungin hma a sawn a, khaw inthuruol thei tak le entawn tlak a hung ni ta pei a. Hmathlir hla, thiemna hlutzie le pawimawzie hre phak a ni leiin Manipur sim tieng biela high school ngir hmasakna tak khuo a hung ni zui ta pei bawk a nih. Pherzawl hi tlang mar inhawi tak chunga um a nih. Chu tlang chu Khawpum tlanga inthoka tlang thlur iemani zat sim zawnga inkhaw phei, Champhai zawla inkhaw lut hai laia pakhat a nih. Sutienga Thanlawn, bracket, Tulbul le Tuizang vadunga an inri a, hmar tieng Lawibul khuo le Dawrkawna an inri a, sim tieng Zopui ram le Leisen ramin a ri a, thlang tieng Tuibum vadunga Parbung ram le an inri a, sim tieng mel 4 vela chun in 20 khuo khawper pakhat a nei a, a hming chu Talan a nih. Pherzawl lalpa Laibunghaiin an awp a, Talan hi Hmar biela khaw chin tak le chengker taka hriet a ni hlak leiin Isu Krista pieng ve si lovin mihaiin Bethlehem le an tekhi hlak a, hming inthangna tak khawm a nei hrim a nih. Talana hin pate hrat, inbun thiem le sakhuo mi tak, a hming Tusing, Vana pa an ti bawk hlak, pa hming inthang tak pakhat hi a um a, ama chu pa inngaitlawm, hawihawm, inkhina tinrenga hang inkhi khawma vanram kai hli hli dinga miin an sie hlak a nih. A pate leiin inbuna khawm miin an zuom suol rawp hlak a, pa hrat inti fu fu khawm vai dur lai ke van saiin a the par tawl hlak a. Vawi khat chu Pherzawla an inbun ṭumin midang a hne ban vawng ta leiin mi hrat Saivung le inbun a ngai ta tlat el a. Saivung chu pa pawmin pa, a malpui khawm pum ruol zet, hang en ringawt khawma mi hrat ti inhriet ngawi ngawi, a ban rek le a ke rek inzui rut el. thil rik zawn nikhuoa mani bula ṭhang dinga duthusam a nih. David le Goliath inbei ding ang elin an hmel ringawt en chun an inter naw hle a. Saivung chu inbuna a hang ṭhang tak tak chu ṭung rap thar khawm kepuia phir tan thei a nih. An hang inbun ṭan ding chun Saivung chun a tursing dumbel a pak hlut hlut a, Tusing chun a dirkei a pawt sing bawk a, inbun dingin an hang inkur ren rawn a. Khai aw le, an hang ti zo char chun Saivung chu an kang zuk a, a thlirtuhai chun Tusing chu hrat an ti khawp el a, chu phing le Saivung chun, Khai aw le, pa le pa inbunin aw, a ta. Tusing chu hnuoi tawk lo, van tawk lovin, ngaizawng tak ṭanga inbei ang tawpin a awma a ku de a, a kawp thla rel ta a. Khawvel inbuna chu an khan naw pawl tak ning an tih. Chuleiin chun ṭawng thar pakhat, thil inkhing lo le inkhan lo hrilna ṭawng, Saivung le Tusing inbun ang ti hi a hung pieng pha ta a nih. Chu chu Tusing chanchin herkhing chau a la nih. Voi khat chu a khuol inzinna keite hin a lo inrum khum a, Tusing chun lungtum ṭha lenglawng a lak a, dit tawkin a chalah a deng a, a chik taka a deng fuk ni naw nim, a deng hlum der el a. Khawvela hin lungtum ringawta sakei deng hlum an vang viu ring a um a, a deng ngam khawm an tam ring a um nawh. A sakei deng hlum lien zie an thang dan ruok chu an ang nawh. Thu ur thiem deuin an hril sawng pei a, khuolral hmun hla a tlung chun a sakei deng hlum chu sum ruk zet a tling hman der a nih. Chuleiin chun a hming an thang pha a, an zinna taphawta mi'n an bawr lui lui hlak a, a sakei deng hlum chu chinin lien sien, ke 10 nei ke tam ka that, tihai mei mei le hang te khi chi an nawh. Chu chau khawm chu an le, voi khat chu Talan khuoa an lungtat, lungthir chang em em, kum tam, chem le hreipui chang tak tak an lo tat chin rawtna lungtat ngei chu zan kar hin a lo par tlat el. Thil mak a tlingin khela hang phuk fawm ding khawma a talu a kai hiel thei awm. A khuo hi mi an tlawm naka chu hming tawi ṭha lenglawng mak tak tak nei an um ṭeu. Chuleiin aw Talan, Zawlkhawpui sira khawper inthup, i sakhming lawi ang an thang chuong ngei, i run sumtuol mawitu din khuonu'n maw, sunglung chang khawm par ang an vul tir a, tia hang inawi naw chi hrim an nawh. A khuo mihai chu an nun a la mawlin an khawvel a la chin a, inhnar ding an la hmu tlawm leiin an hamṭha a, inhnar khawm an um letling. Pherzawl chu Mualveng, Venglai le Vengsakin an inṭhe a, Mualveng chu sim tienga um, lal umna veng a nih. Lal in tuola chun inhnelna le a khaw mipui po po a ruola ruoikilna khawp zet zawl a um a, chu chu chawlni le khaw ṭhat hun le zan thlavara mi an bawng khawlarna le an infiemna hmun tak a nih. Chu thlang sim tieng chun pumbuk a um a, chu chu a khaw mamaw thir hrimhrei le hmangruo chi hrang hrang sutna hmun a nih. Chu pumbuk enkawltu thirsu chu Awia pa a na, a hming chawiin Awia pa pumbuk ti a nih. Vengsak pumbuka thirsu chu Silchunghnung pa a nih. Khawtlang thir hmangruo po po suttu an ni leiin thirsu hi a poimaw a. Lal khawnbawl angin lo ding khawm dit an thlang ve thei a. Chun kum tawp zatin thirsu bu sung in tina bu hrai khat an dawl bawk hlak. Mualveng tlak tieng chun tlang insang rak lo a um a, chu tlanga chun NEIG Mission Sikul a um a. Chu mual hmar tienga kawn inzam phei chu Venglai a nih. Chu kawn bula chun NEIG Mission Biekin a um a. A hmar tieng pang hla rak lova simsak nghain Independent Kohran Biekin a um bawk a. Biekin tuol zawl chu Christmas le kum thar lawm changa an lengkhawmna hmun a nih. Venglai kawn tawp hmar tienga mual hlum chu Vengsak a nih. Chu mual sipa chun Independent Kohran Sikul a ngir a. Khawthlirna inhawi tak el, hlobet innemin a bawm sip a nih. Hi tlang bul ṭhut hmar tieng hin mual lungthu kara zawl a um a, chu chu Khelzawl football field a nih. Khelzawla an hmang hma chun dil a na, chutaka chun u fak chi, a bikin u peng perep a tam em em a. An fun huna lem chu paiper sip sipin an ruh hlak. Khelzawl kama chun lungdaw a ngir fuk a, chutaka inthawk chun mipuiin inkhel an thlir hlak. Khelzawl thlang tieng tlang chu ṭawngṭaina tlang an ti a, harna a tlung hmasa tak ṭuma ṭawngṭaina hmun fienrila an hmang hlak a ni leia a hming hi a put sawng a nih. ṭawngṭaina tlang le Independent Kohran Sikul tlang inmatna room, khelzawl zuk lut tawm lam kawla chun bung thing lien tak inbuk lurel a um a, chu chu ral hla taka inthawk khawmin an lang thei a. Pherzawl khuo ngaia thlirtuhai mit fukna tak a nih. Khelzawl hmar tienga zawl insawn thla chu thlanmuolpui a na, lungphun insikhupin a ngir a, lungphuna a thunawna an hmang deu tak chu, chu ni chun a pieng a, chu ni chun a Lalpa kawla a chawl tah ti a ni deu tak. An dam lai nia demna chi tin reng phurhai le ṭhatna hrim hrim piengpui lova mi hrilhai khawm chu hmun an lut meu chun Lalpa kuoma an inchawltir vawng a, an ṭhatna le an ngainat umna chau miin an hril nuom lem ta hlak. Chuleiin chu room lut chu ṭhat hlawna a nih. Pherzawl ram chu chin sien khawm a ram phek a ṭha lei le sinthaw an taimak leiin fak le dawna an hning hnar a, khaw inthuruol an ni leiin khawtlang nun khawm an hawi em em. An lalpa Dolur chu pa lungril tlung, mi ngilnei le thuk infuol, khawtlang ṭhatna ding lungkham mi a na, lalna le thuneina hmanga mi neksawr ching mi a ni naw lei le khawnbawl mi var tak tak a nei leiin a khuo le tuihai chu an se vela khaw dang inhnarkai khawpin an zalen a, an hlim a, thubuoi hlabuoi a vang em em a. Hmar bila kum 1947 le kum 1948 inkara Mizo Union an invel chil lai, zalenna thucha inruipuia Manipur reng awpna laka inthoka suoka lalhai bana mipui rorelna la luta Mizo sawrkar indin thu an khukpui lai chun lal le a khawnbawlhai chu reng kut kea ngaiin an ensan a, an inhai lungin an tawng a, lal le mipui inkar boruok a se hle a. Pherzawla ruok chu lal le mipui inkara intuithlarna a um ve nawh. Lal le khawnbawlhai chu na tak takin hla an phuok elna sak a, khawlaia nunghak le tlangval an lam mup mup lai chun Pherzawl lalpa khawm ban pharin a lam ve dur dur hlak. An khuoa chun rukru le misuol an tlawm leiin thubuoi rel ding a vang a, salam sa fak khawm an khat. Thubuoi um sun chu sawnpai leia salam chawi a ni tak a, sawnpai nuom ruok chu ni suok hnunga arasi zawng ang tluk a nih. Sienkhawm a khuo le tuihai ngainatna samal le sadar a hlaw rawn ve thung a, sa chu a nghei bik nawh. Pherzawl mihai chu an lalpa mizie an lak lei amani ding, a mi mirin an thuk an fuol a, an Hmar ṭawng khawm an nem bik a, an chang chavawi khawm a muong deu, a se vela khuo Parbung le Taithu chu a bikin an nuhmeihai ṭawng an rang a, an chang vel khawm an inphe vawt vawt a. Chuleiin fimthu ti tak e selna fawmin Pherzawl nuhmeihai chu hril zo vak inlau ni awm hrimin inhnak chawtin in ṭawng a, "I mi in ti sung hi tui vawi khat chawi tlungna hun a nih," an ti pek hlak. Pherzawl khuo chu mikhuol lawm an thiemin tlung in invai an um thei naw a, mikhuol nei theihai chu mi vang neia mi ngai an nih. Pherzawl High School an indin lai le a khaw vang lai an tuok a, nunghak tlangvalin inhawi an ta, kum 5 sungin nuhmei pasal innei an um der naw a, sawnpai khawm an um bawk nawh. Chuong lai chun in 100 khuo chauvin ṭhal huna chun sumdawng le mikhuol dang zan tin dan naranin 100 vel an dawng zing hlak a nih. Tuikhur hnai pahni, Chaltui le Daihnai chu ṭhala a kang hlak leiin ram hla tak taka inthoka tui chawi a ngai a, an harsat pha em em. Ṭhal tui kang vang lai, zing hmanga tui kang inchu le nghak a ṭul leiin nuhmeiin imu an hmu tlawm hle. Zan ṭhang vela tui theia inthoka sumbepuia tui an intlawng ri inri hawk hawk chun imu inhnik lai a deng ṭhang rawp hlak a. Mang ṭha deu manghai chun ṭangkai ṭhak lova tui vang chu angsi inlaw nuom a nuom hiel hlak. Sienkhawm iengkim hi a hmangtu le a hmang dan zirin kawng danga malsawmna a lo ni thei seng ang bawkin tui kang khawm hi mi ṭhenkhat ta dinga hun hlu le thlak hla um siem pektu a nih. Zana tui kang nghaka nunghak tlangval inzuihai ta ding chun tui vang chu malsawmna, hmangaina thuruk hrilna hun le hmun remchang petu, lenlai suk lenlaitu a ni ve hlau thung a nih. An tuikhurhaiin mit le na neihai sien chu tina mi thlum tak tak, zan khawvara ngai khawp hril ding hau ngei an tih. Chuleiin a tui kang chu lawmsa tiin, aw, a vela fira tui le Siktuithieng vang sien la khawm, Lengi lunglawm, vala lunglawmna a ni si, tiin Zaipu T. Khuma chun hla chenin a lo chawi hiel a nih. Tui a vang leiin insil an khat a, ṭhala chu kar khata vawi khat insil chu hun tawk hlea an ngai. A boruok an thieng leiin mi an bal intak a, pilvut khu lui lui hap nekin thlifim inthieng hrang hiu hiu chu ni tina an sawl thawi damtu a nih. February ni 1, kum 1951 khan mi tlawmngaihai sum thawkhawmin Pherzawl High School an indin a, headmaster hmasa tak chu H. Thanglawra a nih. Vengsaka Independent Kohran Sikul bula in se ṭat an bawl a, chu chun an kai ṭan phawt a, chutaka inthawk chun a ral Hmartieng muala an insawn a, chu hnung chun khawthar kai an hung rawt leiin High School khawm kum 1955-in Thlanmual khel Hmarthlang tieng depa mual inzam phei lawra chun an sawn nawk a. Chuong laia khawthar kai ding le kai naw thua chun mipui an lung inruol naw a, Pherzawl khuo inngei nawna hri hung suokna bul pakhat a nih. Pherzawl High School chu sawrkarin ṭhangpuina tlawmte pe ve hai sien khawm hang intodelna khawp a ni naw leiin a building bawl le hmangruohai chu a khaw mipuiin inthuruola an tum deu vawng a nih. An ṭan hlim chun a biel hnaia high school dang a um naw leiin miin an bawr hle a, a hming khawm an thang. Mizoram hmun hrang hrang, Champhai, Saitul, Baktawng, Ngopa, Darlawn, Sawleng le ram hrang hrang, hieng Tripura, Lakhipur, Haflong le Manipur sunga biel hrang hranga inthawkin an hung pan a. Baktawng khuo lem chun an private junior high school siema kaihai exam theina ding sawrkar hrietpui Mizorama high school dang zawm ding an nei si naw leiin kum iemani zat chu Pherzawl High School an hung zawm a. Exam-in an hung hlak. Thla khata naupang umpui man khawm cheng 10 chau a na, chu khawm chu a la nuom an um mang nawh. Chuong ang khawpa high school inlar enkawltuhai chu an degree chel phak chin ngaituo chun sung an um tawl naw hle. An headmaster Thanglawra a thiem taka an nei, khawvel thiemna popo a thluk bura lungkhawm dinga an ngai, thingbul khawm hang sir sien a hna um zat hre fai vawng ding hiel khawpa an ring chu Bata BA tling a nih. Ama chun naupang inchuktir a thiem a, a thuhril chun na chau ver lovin, lungril ngaituona inlusu khawm a deng har a, zirtirtu ding hrim hrima Pathien ruot ni awmin an lang. Ṭawng ki insangin naupang hal ngai naw sien khawm an inza em em a, mi lulul tak khawm innui puma a hang ti deu hlek hin an innem zat el. Taptebul titi sep a thiem a, khawtlang upahai ngai nuom zawnga far vang vanga thil hril thiem mi a nih. High school a siempui sui deu hnungin Bachelor of Teaching, BT inchukin a fe a, a hung suok chun tlumte thlira an lo thlir chu sawr hman lovin sawt naw tea Manipur sawrkarin BDO sin a pek leiin a zawmsan ta a nih. Chuong a ni lei chun kum 10 vel sunga enkawltu chu BA tling lo deu vawng an nih. J. Lungawi chun BA a exam zovin kum 1953 khan a hung ṭhang a. A tling hnungin kum thum lai zet a la ṭhangpui zawm a, BA tling a ṭhang sawt tak a nih. Rangkhumlien RK Hmar chu BA a tling zovin a hung san a, ana chu sawrkarin ṭhangna ṭha lem a pek leiin a maksan nawk a. Chuonga fahra taka a ngir laia iengkima bul tumtuhai chu pasalṭha L. Rothang, H. Tulien le Lawmthang an nih. Chuong lai chun anni pahni chu pawl 10 tling ve ve chau an na, sienkhawm an mawphurna an hlen hne hle. Mi thiem dangin an san khawm lo ni hrim sien, zam lo le tlanse ṭhak lova high school puitling thahne taka an hang phur le enkawl thei hrim hrim chu mihaiin inpak le chawimawina chang hre naw ni hai sienkhawm, Thangsuo Tawmlairang tawn tlak an nih. Kum iemani hnunga chun Lalchunghnung le L. Tawna'n an hung ṭhangpui nawk a. Lalchunghnung chu Intermediate of Arts, IA failed a na. L. Tawna ruok chu pawl 8 chen chau inchuk phak, sienkhawm pa duoi lo, Indopui pahnina British sawrkar lal ram sana, Sappui ṭawng khawm hnap zil ang tawpa zil thei, ama ti dan taka tuipui ral rama inhnawm hrep ta a ni bakah, kum 1948-a Mizo Union an inrui vang laia zalenna thucha puong dartu laia an ṭhuoitu lien tak le an mi lun zalenna an suolna leia Manipur sawrkarin hrengthir an inbuntir le chu thil leia jail bang lo zut hrep ta Pu Tawna ram le hnam hmangaitu ei ta dingin thi chenin a hum tia Pathien ang thawthanga mipuiin a hming an lo chawimawi hlak pa a ni leiin ama an ngaidan le mipui mimirhai ngaidan chun mi thiem a nih. Ama khawm chu midanghai ang bawkin sawrkar ditsakna changin Sub Deputy Collector, SDC sin chel dingin an hung ko nawk a, a pawlin tlin lo a thiemnain a tlin tlat si leia sawrkarin ngirhmun poimaw an inhlan a ni leiin ama lem hi chu mipui khawmin an inro der ngam nawh. Chuonghai chun a biela high school ṭha tak chu hne takin an enkawl a, zirtirtu le zirtirhaiin ṭhahnemngai le taima taka hma an lak leiin kum tinin matric tling an zur zut a, a thaw ṭha pawl an ni zing hlak. Hun iemani chen hnunga hna hluihai chu hna tharin a hung thlak a, ṭhangthar mi thiem, hming khela degree ziek tlar thut thei an hung lut zut zut a. Amiruokchu pawl insanghai an lut rawn ruolin a sikula inthoka matric tling ruok chu an tlawm deu deu thung a nih. Chuong ang high school hmingthanga kai ding chu a ni leiin RTT chu a phur hle a, Pherzawl an tlung zinga chun a pa ruoiin admission thaw dingin zing bu fak khawpin an inthawk suok ṭham ṭham a. High school an hang tlung chun an kaina ding in chung chu rangva de vur el a ni leiin ropui a ti hle a. Chuong anga in ropui chu a biela hmu ding a la um meu nawh. Iengkim an thaw fel hnungin RTT pa chu a ni la la a kir nawk a tum leiin, "Bawia, ei in tieng ngaituo a um bawk si a, kei chu vawisun kir nawk el ka tih. Nungchang mawi takin um la, lekha nasa takin tiem rawh. I harsatna a um chun mi fe inlawn an tam leiin lekha thawnin hung hril hlak la, chawl hma chu ina hung awi lo a nih. Chawl pha khawm i umnahaiin ṭhangpui an ngai chun la hung ṭhangpui phawt la, amiruokchu i sanghaiin an ngai em che leiin sawt naw te bek cham dingin hung tum la," tiin fel takin a naupa chu an chah a. A pa chu ngai hle sien khawm RTT chu an suk pachang a, a hmel hlim takin an thla liem a. Chu ni chun a ruolhai le ṭhungna hmatawng tieng khawm inchu ngam lovin a hnung taka an inṭhung a, an tuong em em high school chu an kai ṭan ve ta a nih. RTT umnahai chu an ṭha khawp el a, an nau ang charin an enkawl a, a thla a ngam nghal a, a theina ang anga a umnahai chu a ṭhangpui hlak a, kamis pakhat, tawnzau pakhat le kekawr bul pakhat chau a nei leiin a thuomhnaw a bal pha a buoithlak thei hle a, a thuomhnaw a sawp pha nghak hul a ngai leiin dan naranin Inrinni hin a sawp tak a, sin a thaw phat chu a umnahai tuol zakuoin phawbumin a hak ve el hlak a. Lekhabu a nei kim naw a chu a ruolhai ta a hawh a, ziek lo bua a copy sawng el a. Chuong anga inchuk ni sien khawm exam zatin a pakhatna a ni zie leiin a ruolhai chun mak an ti thei em em. A nungchang ṭhat lei le a thiem thei leiin hotuhaiin an ditsak a, hotuhai hmang dinga copy an sie, library-a mi haw an phal pek a, a hung phuisui tung ta pei a nih. A thuom nei tlawm chu a umnahaiin an lungkhampui leiin chawl changin Taithukaia dawr thuomhnaw phura inhlaw dingin an infui a. A pumruo a lien uk a chu kum 14 fe lai chau a la ni leiin a tha a la puitling naw a, a zo tawk phurin an hlaw a, voi tam lampuia a ṭam sawl hlak a. Chuonga rimsi taka thla thum an hlaw hnung chun kekawr bul le kamis pakhat ve ve an chawk thei a, ama tawka burip an ti hle a. A umnahai lova an fe vawng changin zantieng thlai sungin vawkvaiin arhai fel takin a lo inhlu dim a. Vawkvai pumin lekha a tiem a, a taimak zie chu a khuo le veng hril a tling a. Nu le pahaiin an nauhai an zil pha a entawn dinga an hmang tak a hung ni ta pei a nih. Nipui chawl a hung tlung chun khuo tieng fe el lova a umnahai chu ṭhangpui hmasa zet a tum a. Amiruokchu a sunghai khawmin an ngai an ring leiin a umnahai chun fe dingin an ti lem a. A fe tawmin a pawisa nei sunin a sanghai lawm ding mum thlum an chawk a, in a hang tlung chun a sanghaiin an lo lawm hle a, an bawr lei lei a. A nu khawmin a hmu nawna a sawt ta bawk bakah nau dawn dingin a dit leiin a lo lawm a, a tuka inthokin sun ni thlakin nau a awr ṭan nawk ta a nih. Zan khat chu thim butin RTT chu a ruolhai ina a leng a, a lengkar chun a sangpa nei hlanin a lekhabu hawha milim chu a en a. Sie ṭha nawk lovin ṭunga a maksan a, a sangnu Simi chun a tlai a, a ieng a khaw hre lo chun a ek ṭhik neng el a. RTT hung ṭinin a lekhabu innawi nenga indar a hmu chun a lung a sen hle a, a sangpa bawk chu a pen ṭawl a, a sangpa hlak chu thi ding kheka zuol kovin, "Nu, ka u Thangin a mi vuok, a na, a na," tiin a nu kawla chun a lawt a. A nu chun a thu bul bal iengkhawm hre si lovin, RTT-in a naupa a hang vuok ngam hrim hrim chu Thangtlawmpuia lungsena lain, "High school i hang kai dek dek a, insuk ropui ta ngei maw? Ka naupa i hang vuok ngam reng reng chu inzak lul naw maw? Ka nauhai hi zau nauvin an vuok ding an naw hrim hrim. Tuta hnunga i thaw nawk chun rim si hle ngei i tih. Hi ina inthawk hin hnawt suok ka ti che," a ti hluk hluk a. RTT chun inphalam hmel takin, "Ka lekhabu haw an lo kei sit neng a, a chala ka hang pen met a ni kha, na khawm na hlak a tiem, vuok hrep an lau leia zuol a ko mei mei a ni kha," a ta. A nu chun ngaithiem ta nekin a lung a sen zuol sawt a, "Pawl 7 i zawm a, i hang indu ṭan pang chu, a dawn khawm chu i hang dawn ngam reng reng a. Lal ngai lo lal a na an ti vet chu nang hin i la hung suk dik chieng awm hi ti," a ti pei a. RTT chun a nu chu hang dawn pei a nuom a chu tosan ṭha lema a hriet leiin dawi an chu ta lem a. A pum dung a lien ta a, hang insuolpui rala khawm tlawma a huphur deu ta leiin Hrangi chun a vuok naw mei mei chau a nih. An ina kar khat a cham hnungin RTT chu Pherzawla a umnahai hlo thlova san a nuom leiin kir nawk el a tum a, a hmaa inthawka a pa khawmin a rem ti ta sa a ni reng a. Hrangi ruok chun a rem ti naw leiin a fe naw dan ding ngawt a zawng a. A fe ni dinga ruota chun a zakuo nei sun a lo thup pek leiin a ṭhul pha hlawl a. Ni thum hnunga a hung lak suok chau a, a zakuo a hmu nawk char chun an siem sawk sawk a, makhatin Pherzawl tieng a pan a. Lama chun sakei ek la khu hla tel a hmu leiin a ṭi hle a, invawt khawma an kai hman naw khawpa inrangin kal a suk hrat a, ni tlak tawma tlung dinga inbeisei kha vaimim tuisuong huna Pherzawl a ban hman der a nih. A umnahai chu lo an inrik deu leiin ni tinin a thlopui rut rut a, lo an inzang pha sawt a, fak le dawn le iengkima anni insunga mi ang chara an en leiin anni ina um nekin a thla a ngam lem a, sin ieng anga inrima a thaw khawmin zana a lekha tiem hun chu a pel ngai hrim hrim nawh. Chunga nguk taka sin thaw le lekha inchuk hlak a ni leiin kum tawp exam-a khawm a pakhatna a hung ni tlun suok ta a nih. A thaw ṭhat leiin headmaster chun lawmmana kum nawka sikul fee awl theina a pek ta hiel a, an sikula chuong ang hamṭhatna dawng hmasa tak chu a nih. Christmas chawl sung an khuo Zampuia kum thara a lekhabu man ding inhlawna ding dawrkai pakhat a biek a, tleirawl fel le ringum a ni leiin a lo sawr nghal a, Christmas hma chun cheng 30 lai zet a hlaw hman a, hmang an lau leiin a hlaw chu la lovin dawrkai chu an kawltir a, Christmas thum thar khawm inchaw lova a thum hluia hmang el a tum a, chunga harsa taka a hlaw suok chu a nu chun hmang pek phet tumin an dawn vet el a. Dawrkai kawla a sie thu a hriet leiin Hrangi chu dawra chun a hang fe a, RTT hlawa kat dingin a nauhai thuomhnaw ding a hang lak a. Christmas urlawk ni chun a sanghai mutpum le hmumthlum inchaw dingin RTT chu dawra a hang fe a, a thil lak po chu a hlawa inthawka kat dingin a hril a. Dawrkai chun, "Hlaw hmu ding i nei ta lem, i nun i hlaw po manin thuomhnaw a lak ta kha, nang le inhre pawha a lak ning a tih ka ta, i hriet naw a ni maw?" a lo ti dai el a. RTT hmai chu a mawk hle a, a lung a sen bawk a. Sienkhawm dawrkai kawla a nu thil thaw dan hang puong chu a mualpho thlak taluo a hriet leiin, to ṭawkin iengkhawm inchaw ta lovin in tieng a kir a, a nu chu indawn chieng a, a lo thaw tak tak a ni chun suosal a, a lung a sen le insuolpui hiel a ngam a. In a tlung chun a pa le a sanghai chau an lo um a, RTT chun, "Pa, tu el khan dawra ka hang fe a, ka sanghai lawm ding ka hlawa inthawka kat dingin hang lak ka tum a, a na chu ka nun ka hlaw ai thuomhnaw a lo lak ta ti a mi hril a, ka nu thil thaw dan chu a mi suk hril hai taluo. Eini'n hmang ngam lova lekhabu inchawkna dinga ei khawl ṭawk ṭawk," tiin a pa a hril a. A pa chun, "Ka lo hriet ve hrim hrim lem, thuomhnaw batin ka hang lak a ti ringawt a, a thung lem chu ka la thung nawh. I nu tuichawi a hung tlung pha London chi ngei tih, lungngai naw rawh, i hlaw chu a rengin hmu nawk tho i tih," a ta. RTT lung chu a dam hui a. Hrangi tuichawi a hung tlung chun Thangsangin innem takin, "Thuomhnaw batin ka hang lak i ti kha, dawrkaiin raltlan Thanghlawa a lo kat a ni awm a, chuonga ding chun i lo hang hril am a nih? Dawrkaiin i thu a lo hriet suol a ni lem chu ka ring a, ei thung nghal naw leiin kat a lo tum khawm a ni thei," a ta. Hrangi chun, "Ka ieng le in matinam ama hlaw te chai chu ka hang beisei ding. Ama thaw sa fa lo khawmin hieng chen hi ka lo ni ta a, a hlaw lo hang pur dinga a mi ringhlel reng reng chu i naupa hin ieng anga a mi ngai hrim hrim am a na? Pawl tlawmte an chuk a, a tu ping pinga a mi hang hmusit nghal el chu hung insang sien la lem chu, hi nau hi iem ei law ding a na?" tiin a ha a rawt sut sut el a. A pasal chun, "Dawrkaiin a lo hril dan ka hril el a na, i lo hang ti naw chun ka ti nawh ti la a hun tawk an nawm. Thil dang le chu kei kawp a ṭul chuong kher lem. Tu khawmin an hmusit naw che, i naupa hin a ṭi em em che ti khawm i hriet zing. Nang ku hin thil a naw zawnga lak kawi i hmang hlak leiin ei ri a se hlak a nih. Thil tlun taka lak ding khawm hi a kawi thei ang tawpin i lak a, thinga pieng ni la lem chu tlung zama hmang thei ni naw ti ni," a ta. Chuonga an hril lai chun RTT chun khawnvar chimni a nawt a, a nu thil hang lak kawi dan vel chu a lung a khei hle a. Tleirawl thin thawk lai a ni leiin a lungsenin a kut chu an thin a, a chimni nawt lai chu inring hman lovin a hmet kawi a, a kut a at a, a nun a hang hal zui nawk nghal a, a kut chu tum hman lovin, "Dawrkai indon ching malamin chimni hang lang ka tih," a ta, a suok a. Hrangi chun a thil thaw chu a hriet a, a khel hril an hang phawr suok ding chu inhawi a ti naw hle a. RTT-in dawrkai a hang indon ching chun a hmaa a hril pangngai bawk kha a lo hril nawk a. RTT chun a nu thuomhnaw lak chu a pa'n a hung thung ding a ni thu le a hlaw chu tawkpui lo dingin a hril a. A lung a sen em leiin a fesan tak chimni chu a lak theinghil a. In a tlung chun a hriet suok chau a, thlan phul rakin a tlan kir a, a hang lak ta hram a. In a tlung chun bu an lo thur lai a ni leiin lungsen pumin a awt a. Iem an hme ti khawm a hriet nawh. Kum hung inherin Christmas le kum thar lawm an tuong em em hai khawm chu an lo hmang zo nawk ta a. RTT chun lo zau dang dang, inkar kik tak taka sawma pakhat bu an sungkhawm hai chu a pa a thakpui a, an sawl thei hle a. An pafa chu ruolcham anga inpawl an na, lekha a hung thiem insang chun mihai chan ding chauva ngai hlak, ngirhmun insang khawm a la hung chel pei thei zie hai chu hrilin chat tlak lovin an titi a. Lampui an intawi bakah rinum khawm an theinghil pha hlak a. An bu lak ding po an hlu zo chun RTT khawm sikul kai sunzawm dingin Pherzawl tieng a pan nawk ta a. Pawl riet an chuk kum, kum 1959 hi hun harsat inṭan kum, inkhel lova kum 50 vel dana mautam tlung hlak inṭan kum a na, ru a hung par a, a hna engin a hung ṭil a, rawlera chun a ra a hung kur ṭuk a, rawpar le ra hi mazuin an fak a, an ngei em em a, an chi thla theina a hung pung a, an hung pung tul tul a, an hung intam a, dang ruol lovin thlai le bu an hung fak ram a, thlai le bu sik ding a um naw leiin ṭamin a zui hlak a nih. Thingbila chenghai chun mautam ṭam hi an tuor ve ngai nawh. Kum 1959 khawm chun mautam sinsina chu inkhel lovin a hung inlang a. Sawrkarin mazu tuor an sem a chu, tuora vaihlum seng lo khawpin mazu an hung pung a, dang ruol an ni nawh. Ṭam hril lawktu dang thlangdar chi khat, dum tle ral el, thlangnang an ti hai khawm, an bu zawl nia pipuhaiin an hril, ramhuoi khawpui Khawbawn tlanga inthawk chun a tluk le ding awna timin tlangram panin zan thima an hung vuong suok a, vanzawla indo vuongna ang elin an phum hem hem el a. Zingtieng an bawna tlanga thinghai chu hang en inla, dum ngulin a kurin an kur tluk el a, suna an chawl ve thung a. Mi tam takin thlangnang chu lei khawr sip sipin an rut a, thirbela an zeu a, an fak hlak. Pawl sari exam-a a pakhatna a ni leiin RTT chu sikul fee an inawltir a, a harsatna a sawk zang pha hle a. Chawl sunga a pawisa hlaw suok chun lekhabu an chawk a, mi ta haw buoi ngai ta lovin an to del ve ta a. A hung tleirawl suok ve ta leiin a ruolhai nunghak leng chu a zui ve zeu zeu hlak a. Kum tawp tieng chun tleirawl hmelṭhaa an hril ve pakhat, Zami an sikula pawl 7 inchuk ve chun a lungril ram a hlu ta tlat el a. Thil la run mi a ni leiin a lekha tiem ding dawnsak mumal lovin an bukpui ta tlut tlut el a. Lekha tiemna hun ṭha chu lekha thawn ziekna le chuong laia nunghak tlangvalin an khukpui keilet hla copy-na le saknain a hmang rawn ta lem a. Ama ngeiin hla iemani zat zet a phuok hman bawk a, a ngaizawng nu chanchin chu a subject-a a ṭhang ve si naw leiin kha hmaa an pawla a pakhatna ni rawp hlak kha kum tawp exam-a a pathumna a tla thla ta dai a. Chu zet chun a har suok ta ṭawk a, an zak hle a, a pa hmel hang hmu ding khawm a ngam naw rum rum a. Pherzawla a kaipui a ruolhai pahni chun Christmas nang hmana hung kir nawk dingin Tuiṭhaphaia inzin an tum a, RTT khawm an fiel ve a. RTT chun a puhai hang sir a chak a, chu bakah kum nawka a kaina ding hang enkai khawm a nuom malam bawk a. Amiruokchu a pa remtina la lova fe ve el chu a nuom naw leiin a pa rawn dingin Zampuia a fe a, a ruolhai chun Pherzawla an lo nghak a. Ni danga khaw sawt lunglengna hre ve ngai mang lo kha, chu ni chun a khuo a sawt hle a, a pahai hmu a nuomna ang tluka hratin a ngaizawng nu a ngaina chun hnungtieng a pawt bawk a. Naupang a ni laia a zalenna kha an hmang ta ti dam a hriet suok a. Lalpieng hun hriltu, lam sira tlangsam par ṭan mekhai, rampui kara saha inhram rihai, hrat mangkhenga pengleng mual tan inphilim vitelhai le thil a hmu taphawt chun a lunglengna chu an belsain a hriet a. Tuibum a zuk tlung chun a phing la ṭam naw sien khawm, lungpui sawr dawka chun ṭhungin a bufun a sut a, sien khawm a hnuka a lut naw leiin tuia chun a pei ta lem a. A bu pei chu lawmin ngalim ruol an hung tlan khawm a, ruoi ropui a ṭhe pek a ni ringawt a. A naupang laia phing ṭam em ema Christmas bu thleng an kil lai dam chu a hriet suok a. Chuonga a thlir zing lai chun ngalin lem an hung a, a chin lemhai chu an hung hnawt dar cham cham a. Mihriem chau ni lova, thil hring ieng hre lo dinga ei ringhai khawmin inthik dan an hang hriet vawng el chu a hmuin mak a ti hle a. Khawvel hi innek sawrna hmunin a lo sip a nih ti dam a ngaituo neu neu a. Zirhum tlaraka thuhriltuhaiin vanram an sermon chu a um tak tak ngai a ni chun, chu ram chu hnuoi ram neka an hawi ding zie a sungtuo pha hiel a. In a hang tlung chun a sanghan an lo lawm a, an lo bawr lei lei a. Tuiṭhaphaia inzin a nuom thu le a remchang chun a puhai ina inthoka pawl 9 chu Churachandpur-a thaw a nuom thu a hril bawk a. A pa remti zawng tak a na. A fe chun hun iemani chen chu an khuo a suoksan ding a ni leiin, zan bu fak khawp chun a puhai sir malamin a ruolhai a sir dit dit a. Chu kar chun Thangsangin a nuhmei kawla RTT thil tum le chu chu a remtipui thu chu a hril a. Ṭam a tla ta leiin Pherzawla kai chu hung remchang ta naw ni a, Khawzawla a puhaiin an remti chun khing tieng lekha inchukna a ṭha lem bawk a, sikul kai dingin hung um sawng el sien, thil ṭha lem ning a tih. A sanghai khawm high school an hung kai ve vak el ding a ni ta a, ama a lo puitling hman chun a sanghai khawm a hung dawm kang pei thei ding a na, a ta. Hrangi chun, I thu an nawm, i naupa chunga thu ka nei ve nawh, rawn khawm i mi rawn der ngai bawk nawh, thil insukthluk vawng ta hnung hi in mi hril ringawt a, remti lang, remti naw lang, in bawt thleng tho tho ding thilhai, ṭam a tla ṭan a, tukum bu a tlung naw thuhai khawm in hriet a, phur phurtu ding khawm ei um nawh ti in hriet bawk a, bu tamna hmuna i naupa ṭam tlan dingin tir hmang la, a tu pur phur sa am ei fak reng reng hang en ei tih, a ti hmuk hmuk a. Thangsang chun, Ama um le um naw thuin ei ṭam tur ding chu nep chuong naw ni. Nangni rawi fak ding khawp chu phur hne tho ka tih, lungngai naw rawh, lekha inchuk hi a poimaw a nih, hun khawm inkhel thei a nih, a ta. Hrangi chun, Lekha inchuk a poimaw nawh ka ti nawh. Amiruokchu ṭam tlak sung bek ei harsatna mi phurpui dingin chawl thei sien iem a poi a, kum khat chawl lei ringawtin iengkim a se burel ding khawm ni chuong si lo, i naupa rimsik ding hi in lau em em a, hung lien ve sien khawm a ienga ka sawr bawk ding hlak ni lo, a ta. Meng sung po chawl lovin an insel a, a tuka fe dinga RTT an siem lai chun Hrangi chu a hmel inthim khupin a hrang zing a, RTT a fe tawm chun, Khang khan harsatna tlansan dingin inthawk suok la, ui phing ṭam angin a thleng tlawrna tieng tieng zun la, i tha chu kan sawr bak hi. Harsat laia mi ngaisak lova zam hmang tum chu inlawi khawm hung inlawi nawk ta naw la, i chang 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 rawh, a hei ti zui a. Thangsang chun, Naupang khuol fe ding, thu ṭha a inthla ding ni naw nim, thil hi a ni naw dan ngawtin i lak hlak a. Bawi, dam takin fe la, chanchin mi hung hril pei rawh, i puhai chibai kan buk a, kan dam tlang thu hi hung hril rawh, lekha khawm ziek dal ka tih, tiin a naupa chu a chibai a. Hrangi chun, I nu Hmingi chibai ka buk a tina a ni chu. Kan ti dam chu a la hang hmang nawk nghal a, ka ṭhang ve nawh, a hei ti zui pei a. RTT chu an thawk a, a sanghai chibai a buk a, a nu chibai buk tuma a hei ban leh, Chibai khawm buk hrep naw ning cheng. Ka kut thienghlim hi zau nau chibai buknain ka sukpawr che nuom nawh, a ti hmuk hmuk a. RTT lungsen chun hang vuok thluk tawp a chak a, sienkhawm an sum hram hram a, inhmaw takin hnung tieng nghakir ta lovin a tlan suok a. Khaw hnawm a tlung chun mi an um ta naw bawk a, a lungna taluo chu a mitthli a far thluk thluk a. A nu, a hmangaitu dinga a ngai hmanin chuong anga a en chun midangin an en dan ding chu a ngaituo sin ngam nawh. Khawvela a hung pieng chu pawi a ta, ama thu hlak a ni si nawh. Lampui intluonin a nun a sawisak dan chu a ngaituo a. A san ding a chunga thil indik lo a thaw iengkhawm a hriet si naw leiin mak a ti tawp thei nawh. A ruolhai chun Pherzawl an lo nghak zing a, phaipuia zawr hlawk ding hmarcha ṭawl bawmrang khat seng an sum nei sunin an inchawk a. Lama fak ding bufai le sil ding puon thle hni seng phurin an inthawk suok a. Naupang kum 3 mi chau a la ni laia a lam hraw mang ang chauva inzawm lo deuva a hriet rek ruk kum 10 hnunga a hang sui nawk chu a khuo khawm a sawt rum rum a, sawt tak lung ina intang, mani inpan nawk ang deuva inngaina dam a nei a. A nu le a puhai hmu kar a nghak hla a, an hmel ding awm a hang ngairuot a, a siem thei ta bawk si nawh. Sawl taka ni thum an lawn hnung chun, zan tieng ni tlak tawma Churachandpur an tlung a, Tipaimukh Road, Tidim Road le Sugnu Road intuokna Lamka hming a putna san an zuk tlung chun, police station tuola bus a lo ngir a. Chu chu khuo a hriet fel hnunga motor a hmu hmasakna tak a nih. Naupang chite a ni laia a nu le pahaiin bazar an kaipuina dam chu mang angin a la hriet ve vui a. Cycle a dit em em hlak kha a hang hmu nawk chun a ditna a la chuoi chuong nawh. Zan tienga nunghak tlangval khawlai leng nuk nuk hai a hang hmu chun an nal bikin an hnar tawl hle a. Ama hlak bawmranga hmarcha rim se tak phur chu a lallukhum khum ve phak a la ni miau si. A lungrilin mihriem khawsak chu a van thlau de aw a ti vawng vawng a. A fepuihai chun Saidan an pan a, ama chauvin Khawzawl tieng a pan phei a. Unau hmelhaiin a tlung a. A puhai in chu a hriet ta naw leiin khawlaia mi a hmuhai chu an dawn a. A bul ela chun a lo ngir ta zing a. A puhai chun zanbu an lo thur tum lai tak a na, a hung ding a hril lawk naw leiin kawtkhar a hang hawng chun, Tu min ta leh, hung tlung rawh, khawlai khuoa inthawka hung am i na, an hei ta. Ama chun, Raltlanthang an ti kha ka nih i, Zampui tleirawl, pu in lam zawng, a ta. A pu mak ti chu a tho vut a, khawnvar a khai a, a tupa hmel chu chieng deu takin a hang en a. Ka tupa ngei kha i ni hi, i va hang lien ta lawm lawm de, i pu khawm i khel rak an ta hi ti, a ta. A hmai a tui pek a, RTT chu chanhai ang deuvin a bawmrang le chun a ngir zing a. Thaw, pu, pi, chibai le, chibai khawm ei lan buk le mi, ka phur khawm hi la hang innghat zet lang ti, a ta. An bara khai le hamhai ta law leiin, chibai buk an theinghil bakah, a bawmrang phur hang dawm thlak pekna chang khawm an hriet naw hi la nih. Chibai an inbuk hnung chun a puin, I hung ding mi hung hril lawk la, i hung tlung lawmnain ar hmai bo bek lo vawt thlu ding ei na, a ṭha tho, hnung tienga sa inbar an ti ang thutin i mi hung nang a, hlakpu chu, pasalṭha lungphu khawm i suk chawl vang an naw mi, ti pumin a tupa dar chu a ben thek thek a, RTT phing a ṭam ta bawk leiin bu an thur a, titi pumin hlim takin an fak tlang ta a. A fak khawp chun Hmingi pan, Bawihai, Raltlanthang hung thu in u Hmingi zu hril unla, an rengin hung leng hai sien, lampuia in hung malamin chini hung la bawk inla, vawizan chu ei tupa ei pawl ding a nih, tiin a nauhai chu a tir a. Hmingi chu a dam sam mang naw leiin a lo zal a, RTT hung thu a hriet charin a tho nghal a, a natna chu lak hmang ang hlauin a hriet a, a pasal le an insiem sawk sawk a, an nauhai le RTT hmu dingin an fe nghal a. Hmingiin a naupa a ngai le a lungkham em em a hang hmu chu a lawm taluo leiin lungriemin a thlak a, ṭawng khawm ṭawng thei lovin chawr tieng a pan a, a mitthli a far ṭuk ṭuk el a, zan sawt tak chen an titi a, Zampuia a sunghai chanchin, a sikul kaina chanchin le thil dang dang ngainuom um takin a report a, a nu Hrangin a sawisak dan ruok chu bau khat khawm a sak suok nawh. Sielmat-a Christian High School an hawng ta bawk leiin, chutaka kai a nuom thu dam a hril a, a puhai lo beisei a ni leiin, Zampui tieng kir ta lova an ina um a, kum thara sikul kai zawm nghal dingin an fiel a, chu zan ang tluka a hlimna chu RTT an ṭhuoi pek hnungin a nu Hmingi chun a la tawng ngai nawh. An zinna sawl hle sienkhawm, RTT chun a nuna a thil tuokhai inang naw zie dam, hmangaituhai bula cheng le mi theidatu kawla khawsak hang inthlau zie dam a ngaituo a, a inthei vak naw a, hi khawvela ngei hin vanram le hremhmun chu a um lawk dai tah ti khawm hmu chieng em emin an hriet a. Mi theidatu chun ama le ama inhmangai nekin an theida a nih ti dam, lungsenna bul tumtu chun ama le ama hremhmuna an hnuk lut a nih ti dam, mi sietna zawngtu chun ama chunga meiling khawlin a malpui chunga ngei sa a chan hlak a nih ti dam chu a ngaituo zui pei a. Khuoizu nei lo chun khuoizu a pek suok thei naw ang bawkin, hmangaina nei nawtu chun hmangaina a pek suok thei naw ding a lo ni ziehai chu hmu fie urin a hriet a. A nu Hrangin a lo theidana chu ama ta dinga thil ṭha naw le cancer anga a sungril fasetu a nih ti a zuk hmu chieng chun a nu chu a lunginsiet em em a. Thungrulna lungril put lova, hmangai taka dawr lem dingin a lungril a siem nghet sawp a, par mawi le rim inhnik chu thlikin, ienga ngai lovin hnuoia sir sawp inla khawm, a par rimtui a min hlan zing angin, mi suknawm natnahai chu hmangaina rimtuia inhlan lem ding a nih tihai a zuk hmu chieng pei chun a lungril chu hlimnain a sip a. Chu zan chun Golgotha le Kalvari thucha chu man chiengin an hriet a, hmangaina tam tak a pek suok theina dingin Pathien kuoma hmangaina thahrui pe dingin a hni a, hlim takin a ṭawngṭai thei ta a. Chu zan anga piengtharna nasa chu a nun sunga a la dawng ngai nawh. Tuiṭhaphai tieng um dinga an sukthluk fel hnung chun hmarcha a zawrna manin a nu Hrangi le a sanghai thuomhnaw ding an chawk a, a ruolhai chu an kir nawk vak leiin an kuta a thawn a. Hrangiin a lo hmu chun mak a ti hle a, a awi naw hiel a, theidana rawlhai hmangaina thilpeka rula a hang um a, a mit ngeia a hmu chun a lungril kapa thir anga ngar chu a mut tui vawngin a hriet a. A lo chang danhai le a fe tawma ṭawngsie an phur dam chu an sir rum rum a. RTT chun lekhathawn a ziek bawk a, Thangsangin a tiem a, an sungin an ngaithlak ṭhap a. December ni 18, kum 1959, Khawzawl. Ka nu le pa le ka sang dit takhai, dam takin Khawzawl ka tlung a, ka puhai khawm an lo dam tlang a, ka hmel an hmu nawk leiin an lawm hle. Hieng tienga high school kai dingin an mi fiel leiin, a hmaa ei hril ta ang khan, hung thla nawk ta lova zawm nghal el dingin rem kan ruot a, Christmas le kum thar lawm ei hmang tlang thei naw ding a ni leiin pawi ka ti hle. Hi ka nuhai rawi ta ding ka nei sun sunin kan chawk a, ṭhain ṭha naw sien, Christmas thilpek a ni leiin lawm taka an mi lo pawm pek ka beisei. Christmas le kum thar chibai ka buk seng cheu. Ka fe tawma ka nu thuhril kha ka hriet zing a, ṭam mang ang huna zamsan ang cheu khawm ka hawi hiel a, kan thiem naw khawp el. Amiruokchu hun la hung pei dinga ei insung changkang lem theina beiseiin ka suok a ni lem. In mit ka tlung nawna po poa mi hre thiem a, in mi dawm pei leiin ka lawm. Ka sanghai ka ngai thei hle a, nei hlan lem chu middle school a suo pha le hieng tieng sikul a kai thei dan lampui hung dap pei ka tih. Khawvela hin rimsi inla khawm thlamuongna inthuk tak ka nei a, chu chu hi hi a nih. Ieng angin mi hmusit le suknawmnat dawng ding ni lang khawm, iengkima thuneitu Pathien chun a mi hmangai zing a nih ti hi. Pathienin a mi hmangai ang bawka, a thilsiemhai hmangai ve hi hlimna lampui a ni leiin, chu chu ei sungkuoin ei nitin chang thlang a ni theina dingin Pathienin mi ṭhangpui raw se. In rengin chibai ka buk cheu. In hmangai zing, Raltlanthang. A hang tiem zo chun ṭawng der lovin an nupain mak tiin an inen a. RTT lungril puitling zie an hrietin an lawm hle a. Hrangi lungril khawm a tawk a. Ei naupa chu a lungril a lo puitlingin a fel ngei a ti ta hiel a. Hi hi Hrangiin RTT an pak hmasakna tak le a pasal kawla ei naupa a ti vawi khatna a nih. a hmaa a thilthaw indik nawhai chu insirin Pathien